Ada bocah dari Udik, tinggalnya di kampung Rawa. Namanya si Jantuk, doyan jambu gelutuk, saban pagi nyarap nasi uduk. Jantuk, bocah Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lagi ngapain, Mbak? Ini gue lagi ngelapin genteng, Tong. Iya, Mbak. Sini saya aja yang nganuin. Di bagian bawa aja. Lu salin sono. Ya udah, Mbak. Iya, Mbak. Nanti saya bagi duit ya, Mbak. Lah bakal kapan lagi sih? Tadi kan jalan aja gue kasih duit gope. Duit yang tadi udah saya masukin kotak amal, Mbak. Kagak ada lagi, Tong, baba. Lu pulang aja bukan sama ditaro. Jadi duit dipinta. Iya deh, Mbak. Mbak, saya pengen main dulu ya, Mbak. Jangan jauh-jauh, Tong. Ingat tengah hari pulang. Sholat jangan ditinggalin ya. Iya, Mbak. Ini saya udah bawa kain sarung. Sana lu sana. Kalau nggak punya HP jangan main sama kita. Ngerti. Makanya minta beliin HP sama bapak lu. Yah, kagak kenal lagi. Jantuk, lagi ngelepetin apaan lu? Gue lagi ngalah burung. Yah, burung angguran lepet mangganya. Mangga diselepet. Kudunya disengget sama ditaek. Ya udah, ayo. Kagak ah, kata bapak gua nyolong itu dosa. Ah, payah lu tuh. Sini gua pinjam selepetannya. Nih, jangan rusakin, boleh bapak gua ngejar. Yuk, ayolah ditimbang selepetan gini doang. Aduh, kena genteng. Allah salamullah ala toha rasulillah salatullah. Lah, itu bocah ngapa ya? Wah, kekukur noh. Nah, ini dia bocahnya nih. Kurang ajar lu. Sini lu, Tong. Lah, kenapa, Mbak? Lalu bocahnya siapa? Bangor banget lu. Genteng gua kerja pecah lu. Sini gua ambil. Mengajar banget lu. Lah, bukan saya, Pak. Saya mah lagi nyelepetin burung. Iya, nyelepetin burung. Oh, kena genteng gua. Bocah bangor banget lu. Gua tanya lu anak siapa? Hah? Baik, Pak. Iip yang tukang balon. Yang belangsak, yang miskin. Het dah. Lu udah tahu anak miskin jangan pakai bader. Ampun, Mbak. Gua tahu baba lu, Tong, orang susah. Buatan gua suruh ganti juga kagak bakalan ya kuat ganti baba lu. Tuh, sepetan lu. Awas lu ya, begitu lagi. Aduh. Jangan sampai bapak tahu nih kalau ayah digaplok orang. Ayah nggak mau bapak berantem. Tok, Iya, Pak. lu ngapa? Sakit. Kagak. Itu ngapa pipi lu tutupin? Kagak, Pak. Kagak. Tuh gue liat. Ini pada biru gini ngapa, Tok? Lu berantem? Enggak, Pak. Ayah jatuh. Yang bener lu. Bener. Kata gua ge kalau main jangan kebuatan anu lu. Lu gua dan Ya lu, ngeliat pipi si jantung nih, pada biru. Popolin nih daun bandutan. Ada bocah dari Udik, tinggalnya di kampung rawa. Namanya si Jantuk, doyan jambu gelutuk. Saban pagi nyarap nasi.